eleweni buka baba buka Sekai. Uyawuthesunda sekai. Bawa utheni uzwendele kum. Hayi basajika ke ngoku ngoba ndawufela kuwe. Nawe uyawufela apha kum. Yeke. Awuthi baba wethu singenise. Baba wethu singenise. Baba wethu singenise. Jaweni yako engcwele bawena usimemile siyaphela baba sincede usingenise Jaweni yako engcwele bawena baba bawena usimemile siyaphela baba sincede siyaphela baba umoya wakho umoya wakho engcwele abantwana bakho abantwana bakho bawena baba bawena usimemile
Nkam. Ngithengele lanto uyithandayo. Hayi usulubila namhlanje. Caca nyane kukhathwa ibishopikazi. Andibafuna abantu abadakumbileyo ngoba unongele bengayifuni into edakumbileyo. Le nto nindibona ndinje bazalwane. Amen. Ngondifuna ke ngoku ungabikho. Yes, maga tukona.
Bavuma bathanda abantu bomluleki. Babuswela uqonda qonda isize betshona lapha. Hayi man. Bathathele mdaka qanda isize bezibina ngatshona lephumela. Mani bantwana basekhaya. Mani bantwana bakaBhawuthi. Mani bantwana bakaMatopo. Ufuna nazi bethuna ngoba sonke njengoba sendendeni sicela imithandazo. Utata uBhawuthi akaphethekanga kakuhle ngomlenze. Kodwa ngamlenze akudala befama lapha. Utata uMadolo naye akaphilanga kakhulu bethuna. Amanda funeka sithandazeni bazalwane ngeenkokheli zale nkonzo zifana ngabo. Siyaphulela kakhulu. Ngoku into ezakwenzeka. Bazawungena ke ngoku ifamily izobeka inyuku ezimotweni. Uba umntaka sikade uzawushiyeka ke namba azawugqibezela uzabathatha ngalapha bhaki yakhe intle kakhulu. Laa bhaki phaya eRhawutini 160,000. Uzawushiyeka nabo ke bonke abazawushiyeka bethuna bangawani bazawuhamba ngalaa bhaki bonke abanye bangene ezimotweni. Izani ke family. Hayi noko yeke